atulutsa ripoti akuti lomaliza akunena kuti pilot ndi amene anachititsa ngozi. Pali mafunso ambiri. Adziwa bwanji kuti pilot anachititsa ngozi kodi black box palibe? Pachiyambi akatswiri amenewa atangobwera anabwera ndi boti landira black box kuchokera kwa Chakwe, kenaka anasintha atandira mamiliyoni. Iyayi black box palibe. Kafukufuku ameneyu mmene akuyendera zuchita kuonekeratu kuti katangale walowapo. Mbiri imatiuza kuti Malawi Congress yadya nyama zochuluka. Odon Chirwa, Henry Chipembere, Solobala, Yatuta, Lutengano Mwahimba. Koma ulendo uno adya nyama yotsirika ya Dr. Saulos Chilima. Anagwetsa ndege kubisa black box. Zona lero ngamana mizile ngozi. Nthawi zonse akapha munthu amatero. Tunduzu, Bwana Usi, Nduna Folo kumwanza anatiuza kuti ngozi. Pa 10 Juni Chakwe anadziwa kuti akamupha Chilima pogwisa ntchito ngozi ya ndege, they will destroy evidence, making it hard for investigation. Akuluakulu, history is the best teacher.